akehai Samson Terang. Nangliphan nang angkarjuponji abang lapu-anlo. Non kedamtang mate non alom social media along viral piklo, chethang piklo, Karbi hamphang sitame pini isi katherak ta dolo. Lasi labangso aputhak abangke Bidya Sing Engleng lapen Mirdalin Teronpi labangso alam kilo, nonke Vophong asar atum lapen Ser Hongthom atumsi, alanglitumsi non chepahemphuponsi Karbi customary law ateng pen ingsaiponpo pu labangso aputhak nangli ahin pen kopisi labangso aputhak akangsai along tame nangli kamathadun dolo mate kipudunji? Pudun ma avelo, ning aronglo lapen ning chethelo, athe ahoklo. Labangso apirthe itum ladak Karbi Anglong along ta, itum Sixth Schedule havar Karbi Anglong puvoiphit tame only dak Karbi akhei ta le kedo kali. Khei 12 dak dolo. La khei 12 angbong pen ta akhei tin ta bang akaprek kaprek aron dolo. Jasemet itum Karbi akhei pulo tangte bisar kindar akangsai ke itum ke kenangsot. Athe kopiloma monit abang along kangthirthe ke ilitum ke lang chinglu klodam plung le kekakji kali. Labang ke chinilo. Lasi aporon do, aputhi do, ajutang ajubat dokok apot, labangso aron atang ateng klemkle le pute, isi kahijim pulote neli pudamthuji abangke son lo ahi-i. Hi-i. Kaheno ahi-i elong inghulo. Titi apotsi arnigong kunang kamatha mesen abang, choksen abang sita, halaso hi chonghuloklo le pute, aphi akeme matha thekthedetpo, akeheno tovar damrong titi. Lasi labangso aning kelar ke isi hi-i si kelutang chok apot, monit atum kelar thekthelo. Ason aprek pen kelar thekthelo. Amonit mane ponrin lang panglu dam-et, sabun koi-et sita kak ke. Laso bangso kepakakji le pute aron do, atang do, aporon do, aputhi do, ili Karbi hamphang hamchong along. Laso hamphang hamchong along piloma aron atang do, aphi tame aron thek bang 30 sita akaprek atum keklemji apower longle. Kangsaivek nangji atum abangsi ingsai nangji. Apotsi rong asar, rup asar atum non chepahemphudunlo. Chepahemphudunpo. Atum ingsaipo pu abangke mepik alamlo. Alangtum aron ateng masi ingsaipo, lake ketheng kechok kepam karbu pen kalidet nangji. Latum aphan kangsaiji aron abangke lapuson henlo, ahi-i putivek nangji. Laso ahi-i pakat thekthedet pulote itum alongsi chinghubompo, mo ove suri ta dobomlepo. Lapusi labangso kavedetji aphan ke la rong asar, rup asar atum bang pangrum pangsompo. Nang ha labangso ahi-i kitik thek abang aphan alangtum ripo tarlipo, komatsi kethek komatsi kechok, la alanglitum arideng si dolo. Pen kangsai ili Karbi customary law aron ateng abangke Karbi hamphang hamchong along rong asar, rup asar atum alongsi dopo. Lasi neli ke la alanglitum ingsaipo pulo bang karjulong pen ke neli ke ning arongpiklo, ning chethepiklo. Lasi ingsaiponveknoi abangsi neli ahin pen abangke choningridunlo. Bidya Sing Engleng aphan, Mirdalin Teronpi aphan tame ladak rong asar along vanpo pulo tame non latum kangsai apor abangke abang avedet kajui pusi ako social media along klangthulo. Si labangso aputhak tame nangli ahin pen ako kopisi pudunthuji rang? Lake jasemet rong asar aphan ta alangtum kangsai aning hang pulo, ta ingsai longledetlo, abang avedetlo pulo. Labangso alam aputhak ke neli ahin pen pudamji abangke isi ke hala Mirdalin Teronpi lapen Bidya Sing Engleng. Alangtum kaphere kathiriklo tahai mene. Sita kaphere kathirik anparte vangvedet, nangchetongdun thuthedet. Hala bangso ako kaphere thu nangji la. Alanglitum kelet kephet pen klemdetlo, kadokave chini pelo pachethangdetlo. Lapusi labangso ako chethangdet apot alangtum pirthe kedobomjilang, pirthe along kemephun keme-et pen kedolong, kedothu longjangjilang, dojilang le putangte nang Bidya Sing Engleng non, nang Metalin pu budi. La alangli non, so Teronpi non. Nangtum vangthura monit baduta kechoklim dover thekthe. Ahut pen ahut ke kechokche kelet kephet do. La vangthura nangchepakengthura nangchehodai thu peme pulote monit pu alangtum ako manthupo. Lahelo. Jongsi vangvedet, nangchetongdedet, nangchehodaidedet le putangte, non alangtum kaphere katherik pensi kekatlo tahai mene. Ako an si kaphere thu, nangtum phere thu nangkokpo. Ne alanglitum aphansi pudamlo. Alanglitum ako phere thu nangkokpo. Kedamtang ta la jeman Habe Pinpo Recho kethe Karbi hamphang hamchong aphan anta langplot si alanglitum labangso video selamdetlo mati lake, badu le ketoi kali, badu le kepaklang ale, alangtum masi chepaklang lake, rat aphan pu thai ave. La-an tangdet apot non abangke rong asar rup asar atum bang hanglo ke, Habe Pinpo atum bang hanglo ke. Apu ameng samri ketan ong. Che asap o bang chingsai nangji, rat aphan aning pangsam nangji pulo bang nanghangpo ke, bang aron atang pensi bang nanghanglo le. Lapen alanglitum aphan sar along, rong asar atum along lerok aphi, Habe Pinpo Recho kethe along lerok aphi ke, nanglitum aphan nangkepamreji, nangkarbureji, nangkechokreji, nangkethengreji pu aphan kalilo. Kachepeme kachepechokji aphan si bang nangkehanglo. Nangtum damdedet ra chehodai damthute methupikji alamlo neli pudamji abangke. Lapen rong asar atum ri thekthedetlo pu alam aphuthak abangke neli isi pudam ingtung. Kopi apotsi ri thekthedet? Halabangso arong agaonbura doji. Bidya Sing Engleng, alang kedodun arong, arong asar ta doji. Halaso Mirtali Teronpi, alang kedodun arong ta arong asar doji. Hala alanglitum abang de chinidun un-e, chinidunde le pute, kopi apotsi chinidundedet ma? Labangso alam ta mane chini ingtungduk. Athe, arni ko-ong ako penta monit atum lapupu. La ruru rara lo pute ihi pen lapu, ihi pen labenpo ingsamri. Ingsamri titi. Lasi lason kalidet nangji pusi un an to, kereng-et arleng ta monit pine apot menmen kelongledet tahai mene. Sita lake arjiding onglo pu bang kalidet nangji, ingsai vek asonte pusi nelihin pen abangke choningri. Apotsi ala pen Bidya Sing Engleng lapen halaso a Teronpi sita nanglitum kaphere kekat, katherak kekat anparte vangthu bangsi keme. Ako vangthu thedet le pute, non nanglitum akekat akaphere pen anparsi phere meme, ansi therak meme, nangle thurok ta cheplang thek. Lalo he.